بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وسدد لساني واهد قلبي بحق نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. قال المصنف رحمه الله تعالى babul bai'i. Nah, setelah kita sudah membahas tentang salat, kemudian puasa, lalu zakat, habis sudah kita bahas. Adapun haji itu ulun pun belum pernah ke sana, jadi kita lewati aja dulu ya kalau nah. Jadi kita kau menjelaskan yang sedetailnya gitu nah. Nah, sesudah kita membahas tentang ibadah-ibadah yang mana ini berkaitan dengan Allah Ta'ala, kita dengan Allah itu sudah habis. Nah, kemudian kita masuk pembahasan tentang masalah kita dengan sesama manusia. Nah, babul bai'i ini masuk di dalam urusan muamalah atau interaksi antar sesama manusia. Bagaimana yang haram, bagaimana yang halal. Nah, kita kaum meminandui lewat bab masalah muamalah ini. Karena amun misalnya kita kada tahu, nyata sudah pasti tamakan ampun orang tu pasti sudah. Kalaunya kita kada tahu, berjualan kada ada ilmunya, itu jelas ada sedikit banyaknya tamakan ampun orang, itu pasti sudah sedikit banyaknya tamakan ampun orang. Karena apa? Karena kada tahu tentang masalah jual beli. Sama nang kaya sembahyang misalnya, kada tahu selok belok sembahyang yang ratusan bahkan ribuan, itu kada tahu, sebuting aja selok belok kada tahu, itu ketika tatamuni nang sebuting kada tahu tu bisa kada sah tu sembahyangnya, kada sah. Ulun contohakan misalnya pas subuh Jumat pian ni kada suah lagi umpat sembahyang subuh Jumat, sampai ke sujud tilawah, sekalinya imamnya sujud tilawah, lalu melihat orang sujud pian umpat juga sujud. Dalam hati pian hanya ada pang orang bah tuntung berdiri tu rukuk kada ada pang sujud, salah imamnya ini jar. Dalam hati pian nih salah imamnya ini jar. Nah, mengkritik imam di hati pian memadahkan itu salah, itu sembahyang pian sudah batal langsung sembahyang pian. Tapi pian tetap sujud nih, bangun dari sujud sampai tutung bersubuh, mbah itu betakon nelon tuan guru jar pas saja ke imamnya tadi jar, asal kada pernah ulun tetamu jar mbahnya berdiri langsung sujud, harusnya rukuk dulu jar. Ujar gurunya pas saja dijelaskan oleh gurunya ini misalnya nih sembahyang subuh. Oh kayak itu kah? Berarti sah aja sembahyang ulun tadi jar. Nah, itu sebenarnya kada sah karena di waktu sembahyang tadi ada keraguan sah apa kadanya. Nah, karena itu selok belok sembahyang satu aja kada tahu, itu bisa menyebabkan kita kada sah ketika tetamu nang kita kada tahu itu. Begitu juga jual beli. Nah, kita baca. Wa huwa lughatan muqabalatu syai'in bi syai'in wa syar'an muqabalatu malin bi malin ala wajhin makhsusin. Jual beli itu menurut bahasa, menurut arti bahasa yang kita pakai secara umum, itu muqabalatu syai'in bi syai'in, menghurupakan sesuatu dengan sesuatu. Pian berhurupan kopiah lawan kawan menghurupi tapih, pian menghurupi kopiah, itu ngarannya jual beli.
jual beli ada wahini kan kita bilanya jual beli itu duit lawan barang itu kan jual beli bilanya kita wahini padahal jual beli yang asli itu barang lawan barang sesama barang dihurupakan misalnya tuntung acara maulidan di sini tuntung acara maulidan lalu dapat nasi bungkus masing-masing kaum dapat intalo Pak Poneran dapat daging cuman ujar Pak Ponerannya ndak ada kau makan daging lagi nah sudah cara ini behurupan non intalo sudah lalu apa behurupan kaum behurupan lo intalo lawan daging tadi behurupan aja sudah kita behurupan nah itu ngarannya jual beli nah itu nanti ada syarat-syarat khususnya nah apabilanya makanan yang sudah masak sesama makanan yang sudah masak itu sebenarnya kalau jual beli hukumnya riba jual beli nih inilah pemahamannya kayak ini dulu nangaran riba itu ada dijual beli dan ada di hutang ada ngarannya riba di hutang ada ngarannya riba dijual beli nah itu kita bahas di sini di antara riba nang dijual beli adalah pian tadi behurupan nasi bungkus lawan kawan behurupan nasi bungkus itu sama lawan riba itu hukumnya haram itu dosa besar dosa masa aja behurupan nasi bungkus sama nasi bungkus itu jadinya dosa besar itu memang aturan dalam kitab ini karena kau ditentang-tentang menang kayak apa supaya sah ndak bariakan naonnya nah nasi bungkus sudah mbah itu nang sekongnya nah ndak bariakan lawannya apa nang dibariakan bukan dihurupakan bukan nah itu sah babarian cuman kalau babarian dengan syarat ikam memberi ampun ikam itu jadi jual beli juga ngarannya hibatun bisyaratin ngarannya itu jadi jual beli nah kita baca wa syara'an muqabalatu malin bimalin ala wajhin makhsusin nah adapun menurut istilah kitab fikih yang kita baca ini adalah yang ngaran jual beli itu behurupan harta malin itu harta yang berharga dengan sesama harta yang berharga juga itu melalui cara yang tertentu ada kena rukun syarat-syaratnya nah jadi jual beli di dalam sini itu ada rukun dan syaratnya bilanya sudah rukunnya terpenuhi syaratnya terpenuhi maka sah jual beli ampun pian duit pian nang pian pindahkan kepada ampun warung itu ampun warung halal makan duitnya ampun warung pulang memindahkan barang ke pian itu pian halal menggunakan atau memakan barang pian karena sudah terpenuhi rukun dan syarat-syaratnya. Nah, rukun dan syarat-syarat jual beli ini ada macam-macam. Satu aja tuh rukun dan syaratnya tidak terpenuhi maka bisa kedesah. Nah, kita baca kita beri gambaran dulu lah. Rukun jual beli itu ada 4. Pertama ada penjual, ada pembeli, ada barangnya dan ada pembayaran atas barang yang akan dibeli. Nah ini apa nih 4 rukun. Nah kemudian munnya penjual kadada pembeli ada itu sah lah jual belinya secara rukun kada sah macam pian menukar minuman di bandara masukkan duit 5.000 nah picik Pepsi turun ya kalau Pepsinya itu sahlah sebagai jual beli itu kan dianggap jual beli kenapa karena kurang rukunnya penjualnya kededa penjualnya ini pulang disyaratkan harus manusia harus mukallaf kada boleh anak-anak apalagi muslim itu kada sah memang kayak apa nah itu nanti tidak dianggap sebagai jual beli ngarannya itu bisa nanti ketika kita masukkan duit 5.000 itu sebagai pengganti barang yang telah kita hilangkan atau kita ambil atau kita minum. Nah itu lain jual beli ngarannya. Itu sah juga kada makan yang halal kita. Nah itu ada kena.
Wal aslu fihi qabla al-ijma'i ayatun kaqaulihi ta'ala wa ahallallahu al-bai'a. Dan dalil tentang masalah jual beli ini sebelum disepakati oleh para ulama itu ada beberapa ayat-ayat Al-Qur'anul Karim, seperti diantaranya firman Allah Subhanahu wa taala, dan Allah menghalalkan jual beli dan mengharamkan riba. Jadi Allah menghalalkan jual beli, mengharamkan riba. Nah, kalau riba itu kita contohkan aja riba nang beredar di wadah kita sinilah. Contoh menghutangi duit 10 juta, berapa bulan ikam berhutang 10 bulan, ikam kena wajib bayar 12 juta lah pas sudah 10 bulan jatuh tempo. Ya aja lah. Nah, itu riba ngarannya. Itu menjual duit ya, kalau lah pian nih ibaratnya tuh ujar orang Quraisy zaman Rasulullah nih lah, di zaman Rasulullah tuh riba luar biasa pian. Riba itu merajalela di zaman Rasulullah. Makanya di antara mereka banyak yang kada hendak masuk Islam karena masalah riba ini. Ini mengganggu ekonomi kita nih. Muhammad ini mengganggu ekonomi kita. Jangan kada kau lagi kita melakukan praktik riba ujar bebuan Quraisy kalau ini kita masuk Islam. Nah, jadi mau tangis 10 juta bayarnya 12 juta. Jadi ujar mereka, Muhammad apa bedanya dengan kita menukar vario 8 juta dijual 10 juta? Ya kalau lah dengan menjulung duit 10 juta bayarnya kena 12 juta, apa bedanya? Nah, bedanya di sini ini duit berhuruf lawan duit, ini duit berhuruf lawan barang. Kalau duit berhuruf lawan barang itu terserah. Bebas. Ulun nukar misalnya HP harga 500.000 ulun jual 5 juta, itu untung, itu ngarannya jual beli. Tapi kalau ulun mau tangi orang 500.000 bayarnya 1 juta, itu riba. Nah, kemudian wa akhbarun, dan beberapa hadis Rasulullah, diantaranya lagi khabari su'ilan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah ditanya orang, ayyul kasbi atyab, apakah usaha nang paling bagus, pekerjaan apa nang paling bagus? Ujar si penanya tadi, ya Rasulullah, ulun ni Rasulullah hendak mencari duit, hendak begawi. Nah, pagawian nang bagus? Apakah trading saham kah, atau misalnya begawi 4 orang kah, misalnya kan berusaha jadi pegawai, ataukah misalnya daftar PNS kah, daftar tentara kah? Ya kalau nang paling bagus nih apa yang betakon nih. Nah, jadi ujar Rasulullah, faqala amalur rajuli biyadihi, pekerjaan seorang laki-laki itu dengan tangannya sendiri. Ini dia bisa keterampilan apa, misalnya menjahit, kemudian apalagi telah orang banyak keterampilan, mau jadi tukang, ya kalau lah mau ulah pengarannya nih, mau ulah rumah, mau ulah masjid, apa segala macam, itu yang paling bagus. Nah, kemudian yang kedua, kullu bai'in mabrurin, dan setiap jual beli yang mabrur, yang bersih. Aila ghasyafihi wala khiyana, tidak ada unsur penipuan di dalamnya dan tidak ada pengkhianatan. Jadi jual beli jujur sepenuhnya, tidak ada penipuan dan tidak ada pengkhianatan. Inilah gawian nang dikatakan oleh Rasulullah nang bagus. Nah, nang kita ambil patokan di sini adalah masalah jual beli. Nah, masuk kita ke pembahasan. Yasihul bai'u bi'ijabin minal ba'i'i walau hazlan wa huwa ma dalla 'ala tamlik wa dilalatan zahiratan ka bi'tu kadza bi kadza aw huwa laka bi kadza wa malaktuka wa awhabtu kadza bi kadza wa ja'altu laka bi kadza inna wa bihil bai'a. Nah, kemudian masuk kita kepada rukun yang pertama daripada jual beli, yaitu akad. Ada akadnya, wajib ba'akad. Jual beli dianggap sah dengan ijab. Ijab itu pernyataan menjual dari si penjual.
jual lah, aku jual barang ini lawan ikam lah seharga ini. Nah, aku jual lah lawan ikam, jual lah, itu sama, itu ada pernyataan menjual, itu dari si penjual, pernyataan menjualnya. Walau hazlan, walaupun bercanda, walaupun sambil bergurau. Ya misalnya kayak ini, nah ini aku ada HP pang, nah ikam perlu HP kah? Bah, jual kah jalan kawan ini? Aku jual nah aja, misalnya sambil bercanda, diambilnya, dibayarinya, nah duitnya, nah itu sudah sah, sudah sah. Wa huwa ma dalla 'ala tamlik dilalatan zahiratan, yang namanya pernyataan menjual ini itu adalah perkataan apa, kata-kata yang menunjukkan kepemilikan atau kata-kata yang menunjukkan perpindahan kepemilikan secara jelas. Jadi juallah, nah ketika diucapkan juallah itu berarti barang itu sudah berpindah kepemilikan. Ada milik si penjual lagi, tapi milik si pembeli, tapi kita ada pulang pembeli harus mengucapkan apa. Nah, Sidin mencontohkan di sini kabi tuka seperti Jasidin, saya jual barang ini kepadamu dengan harga sekian. Saya jual HP ini dengan harga 1 juta kepadamu. Atau misalnya terserah aja nih, barang ini sudah menjadi milikmu, kumilikan barang ini kepadamu, sama aja. Atau misalnya kuhibahkan barang ini kepadamu dengan harga sekian, itu sama. Atau aku jadikan barang ini untukmu dengan harga sekian, itu sama. Itu semuaan akad jual beli. Kalau di tempat kita, juallah, sudah, itu cukup. Juallah, sudah. Nah, kalau di Jawa itu beda lagi. Nah, kalau dari si pembeli nanti itu ada namanya penerimaan wa qabulin minal mushtari, dan juga qabul, pernyataan menerima barang dari si pembeli, pernyataan membeli dari si pembeli. Jadi ujar si penjual, juallah, ujar si pembeli, tukarlah, itu bahasa Banjar lah. Jangan dibawa kena ke Jawa. Di Jawa kena orang bingung. Ulun bisa sekali apa ngarannya nih, menukar apa di waktu ziarah Wali Songo tuh, ada waktu nukar apa kan, keringat lagi ulun ada hulu tuh sekalinya jalan tukarlah gitu. Masa barang sudah dibeli kok ditukar lagi sih jalan itu, ya lu bingung, iya bingung. Masa aja barang yang sudah anda beli nggak boleh ditukar, apa nggak ada tukar-tukaran di sini kan, kayak itu. Nah itu sebenarnya apa yang bojornya tuh, misalnya ini barangnya ya saya beli ya sudah. Nah, saya beli ya dengan harga 10.000, ya sudah, itu namanya akad jual beli. Tapi ada juga yang saya beli ya ini 10.000, ya terima kasih. Nah itu apa? Itu sah sudah. Saya beli ya ini, ya terima kasih, sudah. Nah ini uangnya 10.000 saya beli, ya terima kasih, itu sudah cukup, nggak perlu dijawab oleh pemilik warung saya jual ya, nggak perlu saya jual ya. Kalau misalnya ini saya beli ya 10.000, ya terima kasih, itu sudah sah. Kalau misalnya kita terlalu jumut, terlalu terlalu salah pemikiran, tak mengajinya di Banjar sini aja, lalu sampai ke Jawa, kenapa acil tuh kada menyambat jual lah terima kasih aja, kada sana kada jadi ginukari. Nah itu bahaya, itu gara-gara tidak paham bahasa. Nah walau hazlan sama wahwa madalanat tamaluk kashtara, itu seperti misalnya saya beli atau ku beli barang ini dengan harga sekian, atau saya terima sudah, atau saya ridho dengan barang ini, sama ya lah. Nah kenapa jadi harus ada akad? Jadi kalaunya kita misalnya belanja ke warung, itu kan penjual ada,
Kita sebagai pembeli ada, duit untuk dibayarkan ada, barang untuk dibeli ada, tetapi akadnya kadada. Macam kita nyocok pentol tuh 2, 3, 4, 5, 10 sudah 10.000. Berapa man tadi ini berapa awalnya kita kita menyocokkan dulu berapa man nih? Ini 1.000-an nih, 2.000-an lalu kita cocok nang 1.000, 2.000 sepas 10.000 lalu kita bayari nah 10.000 bu unggut kayak itu aja misalnya atau apa segala macam atau nah 10.000 aja kita kada ada akadnya nang tukarlah juallah. Nah itu sebenarnya tidak sah karena hanya 3 rukun aja terlaksana, penjual, pembeli, barang, tapi napa akad kededa. Nah ini bisa tidak sah. Nah wadzalika litatimma sighatu ad-dalu ala ishtiratiha qauluhu sallallahu alaihi wasallam innamal bayu antaradin wa ridha khafiyan fa'tu bi ma yadullu minal lafzi. Nah kenapa jadi akad itu diadakan? Akad nih harus ada, kada kawa kadada nang si penjual mengucapkan sesuatu yang mana itu mengindikasikan barangnya itu sudah jadi milik pembeli. Si pembeli pun juga harus mengucapkan sesuatu yang mana barang atau duit yang ada di tangannya itu menjadi milik penjual. Itu harus ada pengucapan sesuatu karena jasidin supaya sempurna sigot atau bentuk transaksi yang merupakan syarat yang ditunjukkan oleh sabdanya Rasulullah SAW. Jual beli bisa sah hanya dengan saling merelakan. Jadi jual beli barang, duit kita julung duit, penjual menjulung barang, itu hanya bisa sah apabila dua-duanya saling merelakan. Nah kemudian ujar ulama pulang waridho khafiyun, yang namanya rasa rela itu kada kawa dideteksi, kada nampak. Ulun rela ulun pian itu adalah nampak lah, pian melihat kerelaan hati ulun nampak lah, atau ulun melihat kerelaan hati pian nampak lah, kada nampak. Nah yang namanya rela itu andaknya di hati. Nah apabila misalnya andaknya di hati kada kawa diketahui, maka bagaimana sah jual beli? Pian bisalah belanja di tempat nang orangnya tuh merangut, bisalah. Ulun bisa belanja tiba-tiba itu ada orangnya nih penjual bahan bangunan. Nah sama kayak bos kita nih penjual bahan bangunan. Nang anu kasirnya itu nang bini itu merangut aja gawian, pokoknya berapa kali ulun kan bolah rumah, jadi apa ngarannya nih menukar apa pako kena menukar apa segala macam bulik tuh sebenarnya hari dahulu tuh nukar semen kena bulik jadi jar berapa buting semennya ya. Kayak ini mah berapa buting semennya 18 buting, 18 kali 55.000 sejuta no ya sudah sejuta no. Nya kada ada senyum na jan. Kayak apa ya, kayak nang di bubuhan anu nang pelayanan puskesmas ya, pelayanan anu rumah sakit itu kan menangut jana jan BPJS pian. Jadi Allah. Nah kayak itu caranya. Nah itu kenapa? Itu kalau dilihat dari ekspresi muhanya itu rela kada rela. Ya kalau lah kada relanya menjual semen nih. Jadi kita nih bingung. Inya menjual, nerima aja duit tapi mau hanya merangut, kan itu ngarannya hukum. Ya benar kada rela ya kalau lah. Nah, bisa jual orangnya ini dasar perangutan. Ya kalau lah aslinya nih perangutan dasar kada mau senyum. Ini bangsa malaikat Malik juga ya kalau lah. Malaikat Malik ini kan kada pernah senyum malaikat Malik nih, sampai Rasulullah aja datang ke neraka berkunjung nih. Malaikat Malik tukang jaganya kada tahu moha. Jadi Rasulullah apa nih Jibril tuh tersinggung apa nyalon aku aja pindah kada mau senyum Rasulullah aja bingung. Jadi lalu aja Jibril tuh orangnya masih diciptakan kayak itu adang dulu ulun suluh senyum. Nah itu pun senyum lawan Rasul, itu pun senyumnya terpaksa juga sekali juga.
Sudah nah itu kada senyum lagi malaikat Malik sampai wah ini ya sampai kiamat nanti kada senyum lagi. Nah mungkin gara-gara tercipta kayak itu ya kalau nah jadi nang kayak apa caranya supaya mengetahui orangnya rela barangnya kita ambil dan rela menerima duit kita nang kayak apa. Lalu ulama mengadakan harus diadakan lapas akad. Jadi si penjual ini menampakkan kata-kata yang mana inya itu menjual barangnya, si pembeli pun menampakkan kata-kata inya itu membeli barangnya. Kata-katanya itu kada mesti tukarlah jual lah, tergantung pemahaman nang mun pian ke Jepang tukarlah jual lah kada mungkin ya kalau lah ke Inggris itu kada mungkin bahasa Inggris juga. Nah itu tergantung pemahamannya. Nah kemudian berikutnya palayan aqidu bil mu'attah, maka tidak dianggap sah jual beli dengan cara mu'attah. Mu'attah itu serah terima barang tanpa akad tuh mu'attah. Serah terima barang tanpa akad. Misalnya macam di toko Rahmat tuh kan sasak banget tuh orangnya nang menukar kerudung, menukar apa misalnya kan, lalu karena sasak akhirnya anu jar ini kerudung jar ini berapa 30.000 jar nah sudah. Nah ini kan serah terima barang tanpa akad, beli diaman aja ulun menjulung duit lawan pian menjulung barang lawan ulun tanpa ada ucapan, itu ngarannya mu'attah. Jadi jual beli mu'attah itu nang penjual ada, pembeli ada, barangnya ada, akadnya nang kada ada, itu mu'attah. Lain kayak nang jual beli lawan robot tadi, nang di kulkas ada minuman dingin, lalu kita masukkan duit 5.000, kita picik Coca-Cola, keluar Coca-Cola, itu lain jual beli mu'attah. Itu jual belinya pun kada masuk rukunnya, itu rukun dan syaratnya kada masuk tuh jual belinya. Nah itu kada dianggap jual beli, itu namanya mengganti rugi aja, mengganti rugi kerugian ampun kulkas 5.000 untuk kita mengambil Coca-Cola, itu ngarannya ganti rugi kepada ampun kulkas, bukan jual beli, itu bukan. Nah kalau jual beli mu'attah tuh pelanggannya ada, penjualnya ada, barangnya ada, cuman kada beakad bener ay. Nah itu kada sah aja sih dia. Nah lakin ikhtiral inqadu bi kulli ma yata'araful bai'u biha fihi kal khabzi wal lahmi duna nahwi dawabil ardi. Tetapi ada pendapat nang dipilih oleh para ulama ini supaya memudahkan kita nih, supaya memudahkan kita transaksi. Nah kalaunya barang-barang nang memang sudah dikenal itu sebagai jual beli, barang-barang halus saja nang sudah menjamur di masyarakat kita, nang kayak pentol, nang kayak apalagi buadai, mbah itu pulang apa macam-macam tadi nang barang-barang halus tadi, wah ini macam-macam sudah ada, sosis macam-macam tuh, makanan-makanan nang tidak sehat ya, makanan nang perusak ginjal, dari perusak tubuh. Jadi ulun bingung sampai dokter di rumah sakit, ulun pernah ke rumah sakit, di mana tuh rumah sakit, nang rumah sakitnya tuh halus saja kayak itu, nah dokternya turun juga menyucuk pentol, buan perawatnya menyucuk pentol juga, artinya ini kada paham jalan kesehatannya kalau lah. Nah ini kalau yang menyucuk pentol itu, atau misalnya macam minuman di Alpa tuh, nah misalnya kan kita minuman aja itu nyesidin, kalau kada ada ucapan akad ya itu dianggap sah aja sudahlah ya, kalau dianggap sah. Nah ta'alal awal al-maqbudu biha kal maqdubil bai'il fasid ay fi ahkamid dunya amma fil akhirah fala mutalabata biha. Nah jadi kayak ini, semua akad atau transaksi yang terjadi antara penjual dan pembeli dengan membeli barang-barang yang halus-halus macam pentol, wadai, apa segala macam, penyerahan duit dan penyerahan barang tanpa ada akad, itu kan namanya jual beli mu'attah. Itu menurut qaul yang pertama itu dianggap tidak sah.
Itu jasidin barang-barang yang kita terima itu sama seperti barang-barang jual beli yang rusak. Munnya jual belinya rusak, lah jual belinya rusak tidak sah, itu berarti duit yang kita julung kepada si penjual itu masih duit kita. Barang yang kita ambil dari si penjual itu masih barang ampun penjual. Kita makan maka kita tak makan ampun orang. Duitnya pengenang dijolong ke penjual tuh dimakan sidin, diulanjakan ke anak sidin, ini apa nih? Itu masih duit kita. Kenapa? Gara-gara tadi jual belinya kada baakat. Nah itu dalam hukum dunia itu tamakan nang haram, itu dalam hukum dunia. Itu menurut pendapat yang pertama tadi. Tapi menurut pendapat yang kedua, ya kada apa-apa, sudah itu dimaklumi aja ya, kalau lah dimaklumi. Apalagi masalah jual beli ini banyak manusianya yang kada paham. Kenapa jadi kada paham? Ya kada belajar. Akhirnya tadi banyak tamakan nang kada halal. Kalau nyata makan nang kada halal lalu jadi tahi, itu masih nyaman, masih aman. Tamakan nang kada halal kemudian jadi tahi, itu masih aman. Menyata makan nang kada halal lalu jadi darah, lalu jadi daging, nah ini ya nang kena pengolir beribadah, pengolir sembahyang, pengolir segala macam tuh bang. Anak-anaknya kena nakalan, narkoba berataan tuh, jadi nakal pun. Coba lihat nang bubuan pian anak-anak nang korupsi itu, mana adanya sembahyang, mbah itu kena menghabiskan duit nang bingung, tang ada habis duitnya ya. Kalau lah anak-anak babuhan nang korupsi itu dan nang bebar, kada nang beberkahnya, pas pahabisannya sudah terkumpul. Allah Ta'ala nih sengaja membiarkan ini dulu sukses anu kasus ini si Jarum Prikat nih ya. Kalau lah siapa ya kalau lah mbah itu sampai 900 miliar terkumpul, dibongkar Allah Ta'ala, ditangkap KPK, habis sama hartanya disita, rumahnya disita ya Allah, habis anaknya sakitan berataan. Coba di hidupnya kada tenang. Coba misalnya kita kada korupsi macam Pak Poneran ini kan masya Allah, sidin pangkat sidin tuh nah ya kayaknya di tentara nih lah, pangkat sidin itu nyaman banget. Sidin anak korupsi ibaratnya tuh, tapi sidin luar biasa, rumah seadanya, mobil kada ada bisi ya kalau lah, kendaraan seadanya. Nah itu berberkah. Akhirnya napa anak sidin wah ini gantinya pulang, sidin pensiun, anak sidin gantinya pindah nyaman ya kalau lah, begitu sidin hidup tenang, beribadah nyaman. Itu walaupun kita kada sama lawan orang, hidup kita orang kekawanan nang sesama pangkatnya itu, misalnya bisi Pajero sudah bisi Alphard, kita kada ada bisi Kijang aja kada ada bisi misalnya, ya kada apa-apa juga ya kalau lah. Karena di akhirat kita hendak bokoyo di akhirat, kadanya di sini di sini ya kayaknya orang itu panjang ya, kayaknya sampai kiamat tuh, sampai hari kiamat nang ditiup trompet pertamanya kada mati-mati kan apa Elon Musk ini kada mati kan, ini misalnya kada mati-mati hanya kita berhiri, wah bang ini kaya sampai kiamatnya sugih aja yo kada mati-mati Elon Musk misalnya, kada apa-apa. Ini Elon Musk mati juga ya Allah, bisa mati juga kayak itu. Nah jadi kada apa-apa, emang mati itu sudah kada kau membawa harta. Nama fil akhirah pala mutabalabalah. Nah adapun di negeri akhirat kena nang jual beli nang tidak sah di hukum dunia ini, itu kada ada dituntut lagi kena sudah, karena dianggap sah oleh kaul yang kedua. Nah kemudian wa yajri khilafu fi sa'iril uqud wa suratuha ayatafiqa ala samanin wa musmanin wa illam yutlab min wahidin. Jadi jasidin jual beli mu'attah itu adalah jual beli orang penjual ada, orang pembeli ada, barang lawan duit ada, cuman kada baakat benar itu jual beli mu'attah ngarannya. Ini diperselisihkan ulama tentang kehalalan yang diterima oleh masing-masing kedua belah pihak. Amunnya kada halal itu bahaya. Makanya dahulu pian pernah abah guru sekumpul itu lagi halus. Abah guru sekumpul nih pernah belanja sidin itu lagi apa ngarannya telah lagi nang umur sekitar belasan tahun dah. Itu membantu ekonomi keluarga berjualan nang nasi pundut, lapat. Nah benang di andak di sini nah
kuliling mulai Tunggulirang tuh kuliling sidin sampai ke Kampung Jawa, sampai ke Keraton, sampai ke Pasayangan tuh kuliling. Nah, orang-orang Pasayangan lagi itu kada tahu pang nih pecangan jadi ulama besar di sekumpul ini kada tahu lagi mereka. Nah, nukar kena lewat wadah guru seman ditukari guru seman kena berjualan pulang sidin keliling-keliling kena ambil upah bukan bola, ambil upah kena diberi orang kena 500 rupiah upahnya. Oh zaman dahulu 500 rupiah sama lawan wahini bisa 5.000 atau bisa 50.000 misalnya ya, kalau lah kena nukar nasi bungkus sidin, nukar nasi bungkus sekalinya tukarlah aja sidin. Jadi uja penjualnya alim kisah alim bener jar kada jadi sidin, kada jadi sidin, ambil sidin pulang duitnya bulik sidin. Kenapa? Karena ini napa sidin itu takutan bener kalau tak makan nang kada halal abah guru tuh. Karena abah guru itu prinsip sidin dalam hidup ta'budul jalal wa ta'kulul halal, menyembah Allah dan memakan nang halal. Sampai-sampai saking sidin takutannya telah sidin tuh bila diundang tah acara batasmiahan kah, bahaulan kah, atau maulidan kah di rumah tetangga sidin di sekumpul tuh malam apa aja sidin, malam Sabtu kena guru aja Mbah Isa ya, Mbah Isa guru mudahan pian kau hadir, insyaallah aku hadir aja sidin. Lalu takuni sidin kem berapa aja sidin biayanya habis bakruah tuh. Jadi ujar ampunnya kami menukar daging 10 kilo karena banyak undangan, atau misalnya 20 kilo karena banyak undangan, masak baras 3 belik misalnya ya kalau lah, atau sebelik masak baras, undangan banyak. Sudah berapa tuh kira-kira sidin habisnya kam? Sekitar 5 juta guru ajar misalnya nih. Nah ya sidin duit 5 juta junung sidin. Kenapa? Jadi ketika sidin datang ke acara itu sidin tuh makan duit sidin juga, bukan makan duit orang. Karena duit orang tuh bisa aja kena orang jual belinya ada nang kada bakat, nang kada halal ya kalau lah kada jelas. Lalu sidin berdahulu julungi duit, bukan berarti sidin pemurah, kada sidin menjaga diri daripada napa makan ampun orang nang kada halal. Itu nah ada kalau bahari sawat sidin jadi digosipkan tuh aja cair banar tuh abah guru duit musapahah, kan ada kalau bahari musapahah cair banar tuh abah guru tuh jar miliar sok duit sidin tuh jar. Jadi uja sidin di akhir umur sebelum sidin wafat, aku aja sidin sarupiah kadada melihat duit musapahah tuh, tamakan duit musapahah tuh kadada sidin sarupiah. Artinya ini bebuhan nang tukang bawa nih makelar musapahah gini nang maambil duitnya. Nah ini babolah rumah, kan rumah sing bagusan tuh di mana sidin? Itu duit sidin seorang, duitku seorang aja sidin tuh berapa sampai 30 miliar habis tuh duit sidin seorang, maulah rumah tuh. Gininya aja nih apa ngarannya nih? Apa nih keramiknya aja esensa itu dari Itali. Nang tukang pasangnya pun didatangkan langsung dari Itali juga. Nah esensa itu kan dirabahin apa tuh kada mau pecah dah kalau dahulu iklannya dahulu. Nah itu ampun sidin, itu duit sidin seorang kada ada duit musafah tuh kada ada. Aku serupiah kada ada makan, berarti ini dimakan bebuhan makelar aja ini ya. Kalau makelar musafah nang memakan sakalinya mbahnya sudah sidin wafat, makelar tadi mana ada nang mau bermunculan, kada ada muncul lagi ya. Kalau lah kada ada nang alimnya tadi ya. Kalau lah menjual ngaran peguruan tadi. Nah itu abah guru mun kita ada kawa kayak itu ulun diundang orang misalnya mbak arwah guru kau kah pian jam mengaraniakan anak di sini misalnya, sekalinya napa undangan sidin 2000 ikung, kau ada ulan undangan 2000 ini berapa nih, mungkin ada 20 juta duitnya lebih sok menjulungi kata kawa ya. Kalau kita nang apa ngarannya kita apa nang ada ya Allah. Nah kemudian berikutnya nih ada pulang jual beli pakai perantara, jual beli perantara. Walau qala mutawassitun lil bai, seandainya ada orang nang memperantarai, orang nang memperantara ini berkata kepada si penjual,
ujar nang orang ke pihak ketiga nih. Nah, ikam ni kendaraan ikam ni ikam jual kalau lah, enggih ulun jual. Ujar si anu nih, ujar si penjual. Sudah. Kemudian ujar nang si perantara pulang lawan nang tukang pembeli. Nah, ikam mencari kendaraan kalau lah, yang mencari kendaraan. Nah, ini anak menjual kendaraannya, inya tadi padahal aku anak menjual. Nah, lalu ujar si ditawarkan oleh pembeli, ya kalau pembeli, kamu anak mencari kalau ini, ya sudah, itu jadi sudah akad transaksi tinggal bayar aja lagi, tinggal bayar aja lagi. Nah, ini beda dengan makelar lah. Kalau makelar itu bujur perantara, tapi perantaranya kada langsung, perantaranya bejeda. Jadi ujar ampun tanah anu tolong pang nah jualakan tanahku di situ kena berapa payunya kira-kira ikam. Nah, seorang perantara ini harus jujur, kada boleh kada jujur. Kada boleh kada jujur. Nya ada tuh kai ulun dahulu ada di Sungai Tabok tuh. Perantara makelar tanahnya ini kada jujur. Sidin minta jualakan berapa ya mun payu 400 juta. Kada apa-apa aja sidin 400 juta. Sekalinya payunya se-M. Berapa ujungan perantaranya 600 juta kan bepadahnya dijulungnya 400 juta lawan nang kayo ulun tadi. Imbah itu napa? Imbah itu dibari pulang nih berapa sekitar 20 juta dibari karena anu tadi terima kasih menjualakan cahaya 620 juta. Ini kan bepadahan itu haram hukumnya tamakan 620 juta itu haram hukumnya. 600 jutanya nang haram 20 jutanya itu kan halal dibari sidin. Nah, ada juga pulang kisah di Bati-Bati itu sidin minta jualakan tanah lawan makelar. Sekalinya makelar sidin minta jualakan 2M, makelarnya menjualakan 4M payo. Kada bepadahan jolon sidin dijolong 2M. Imbah itu napa? Imbah itu dibari sidin 100 juta nang tuang jualakan neh. Ba 4 100 juta dibagi 4 padahal ini berapa untungnya 2M bagi 4 berapa tuh 500 juta seorang tambah pulang itu. Presiden tahu langsung jerhat anu lama awak sidin. Umpah aja sidin anu pangarannya purunnya membunguli aku nih aja sidin nih. Mbak akhirnya apa? Didoakan sidin, terzalimi kalau sidin didoakan sidin. Sekalinya di antara nang Mbak 4 nih saikongnya itu tabrakan mati langsung. Nang nomor 2 aja sidin bininya melahirkan bininya hamil itu ditabrak kurang mati lon anak-anaknya nang dihamilkannya. Mbak itu menang ketiga ini garing stroke sampai hari ini kada sing baikan sidin. Itu ada kisahnya tuh. Dasar asli kisahnya, dasar asli. Nah, ini makelar nang membongole. Nah, kalaunya apa ngarannya nih? Kalau misalnya tuh ada juga pulang ulun bisa kisah nih, ini kisah ini orangnya langsung makelarnya tangan nang baik. Makelar tanah ini baik orangnya luar biasa nih jujur. Nah, ini nang bagus nih makelar tanah nang jujur. Napa? Bekisah lawan ulun. Ujar si makelar tanah tadi anu guru jar ulun ada dahulu tuh menjualkan tanah orang 6M payu. 6M payu jadi bayarnya itu 3 kali 3 tahap bayar. Jadi bilanya ikam kau mayu akan tanah kong ini kubari ikam 10% ya. Itu sudah diucapkan ampun tanah 10%. 10% berapa teman 6M 600 juta sudah nih berjanji